Lah terus lu kemarin diapain, Gong? Dipukulin gua sama Bang Roni, untung aja gua lari. Terus kita mau mancing di mana ini sekarang? Tempat kemarin aja lah, orang di situ paling banyak dia ikannya. Ah, digebukin lagi ntar gua. Lo orang mah enak, larinya kenceng. Enggak, Bang Roni itu lagi kerja kalau jam segini. Cemen bener sih lo. Yaudah yuk, sekalian nyusul umpet. Yalah. Ayolah. Woi, Pit, ayo mancing. Kita nemu tempat baru, Pit. Banyak ikannya. Beneran weh. Yaudah, bentar. Gua anterin kakek gua masuk dulu. Tunggu. Kui. Wih, dapet lagi gua. Kok gua belum dapet ya? Sabar, Pit. Bentar lagi juga dapet. Nih, kita udah dapet banyak.